Ndikulandeni kwina kuli konse kumene mukuonera program ya lero ya Haso Yanga. Asilia mukuchoka galimoto zokhala bwanji. Lero tili ku Lilongwe ku Capital Hotel kumene tufuna ticheze ndi anzathu amene amachita business ya taxi, amati kushanta anu akewo, amazichula ndithu mayina amene amazichulira. Tufuna timve kuti kodi business yawo imakhala motani, amaziyendetsa bwanji. Anthu amenewo anthu amanena zoti ndakati ali kwambiri akati ayendetse malaini kuthamangitsa kuduku. Tufuna timve kuti kodi iwowa zimakhala bwanji kwenikweni. Dzina langa ndine Sunganani Silia, takhalani pomwepo. Mujandina fotokozera kuti tikhala ndi anzathu amene amachita business kapena hustle ya ma taxi. Ndi ndi amodzi amene ndithu amathamanga zimenezi. Bwana, takupezani kuno ku rank yanu. Yeah, ife takulandirani kwambiri. Dzina ndi ndani komanso kumudzi ndi kuti? Dzina langa ndine Osman Yasin. Ondikonda mangoti Rabai. Kapena kuti Rabi. Labi. Yes. Labi wakumangochi. Yes. Kwa dzina la chiyawo yawo iyi. Inde ndi momwewo ndithu ndine muyawo. Muyawo weni. Si uchita ukakamiza. Weni dzinalo likhoza kukuwuzani kochokera kukhoza kukuwuzani kuti ndine muyawo ndithu. Asolele uli? Solele kwala chijetu. Chiyawo ndi chilipo. Takupezani kudziwa kuti ndi yes. Capital Hotel. Yes. Inuyo makutcha kuti rank yanji kuno? Kunoko timangoti Sunbed Capital rank, yes. Yeah, chifukwa cha malo amene timapangira business, amene timapezeka nde sitingakhale ndi dzina lathu lochoka nalo kunja kuti tizapangire pa malo anthu ena. Yes. Nde ife timapanga maintain Sunbed yomweyo. Yeah. Business iliyonse mwini wake amaidziwa kwambiri. Yes. Inu dzina la business yanu mumati chani? Mwina ife tikhoza mangoti ma taxi inu mumazicha chani? Ngati pano pamene timapanga mataxi tipo anthu pafupifupi 18, kumano aliyense anasankha dzina lake ndi zolinga zake kusankha dzina limene amaitanira business yake. Kumano ineyo ngati Osman, taxi yanga imachedwa Daystar Taxi Service. Daystar Taxi Service. Yes. So ndi mataxi basi. Yes, ndi mataxi basi. Ndithu bwana. Timamva mati kushanta kutani zimene zija mumapanga ndinuyo ndizokudzana ndi mataxi yake type imene mapangai? Kusiyanako kulipo pa ngono chifukwa ifeme timakhalira kunoko monga mukudziwira kuti ndi malo akulu ndithu ngati Sunbed ndi imodzi wa mahotelo akulu. So kumabwera alendo osiyana. So target yathu imakhala kuti alendo aja akabwera akafuna mayendedwe ife tizathandiza kumbali imeneyo, pamene mbali inayi ifeso tikuthandizika. So ife sitipanga zoshanta kwenikweni, kungoti sitipanga zoshanta zija ndi zina, koma ife timayendera kuti mwina munthu atibuke kama office, ma organizations osiyana akatibuka ndiye kuti timapita kukapasa service, then kuapasa ma invoice kutilipira moteromo. So it's like kuti timayendera mahayala okha anthu akatibuka. Yeah, sure. Business imene mudayamba liti? Ine khozona kuti mpaka nthawi ndithu. Okay. Yeah, chifukwa ngati ningakumbukire ndiye kuti mwina chama 2010. 2010? Yes, 2020. Okay. Yeah, 2010 ndiona kuti ndi nthawi imene timalowa kumene mu industry ya business imene kuphunzira ziwiri zitatu then kumakula pang'ono. Komano kuti ndipezeke malo ano angati pa Sunbed pano nafika ndimakumbuka inayi 2013. So 2013 nthawi zina matha kuchoka ukapanga zina kunjako kubweraso choncho. Yeah. Chimene chidachitika kwenikweni kuti 2010 muyambe business imeneyi ndi chani? Koyambirira ndi background yanga ndimayenda pa bus ngati conductor. Okay. So ndikuyenda kenako namba maziuza ndekha kuti no, koma I think utsogolo kuja uko ndikhoza kumayendesa nawo chingerengere chimene chija. Yes. So kunthawi imeneyo namba kumasungira ndalama pang'ono kenako tinakapanga license, kenako kuphunzira galimoto zonse bwinobwino. Ndiye chidwi changa pamene chinamba kubwera kuti I think ndikhoza kupanga zinthu zina kupatula zimene ndikupangazi. So kuchokera nthawi imeneyo ndiye tangoti ndapanga driving ija kuti zamba kutheka ka experience kaja kabweramo chanchani ndi pamene ndinaona kuti I think kolowera kwabwino ndi kuma taxi
chifukwa to be honest kumabasi kujaganyo amakhalawo Matarget. kumene kujaganyo amakhalawo Inu simakani matarget kuno. Matarget amakhalapo komano kachitidwe kake kamakhala kosiyana chifukwa chonena kuti ngati nthawi imene ndikukumbukira ndinkapanga zoshanta izizi basi nthawi imene ndimakumbukira ndimayenda Kawale City Center 23 ku Petroda kuja malanki amene timayenda ndi amenewo komanso nthawi zina timayenda malanki ngati kubandiro kuja nthawi imene kuli Center Point ku Kawale kuja usiku zinthu ngati zimene zijazi komano ubwino wake umakhala kusiyana kwake umakhala konena kuti kushanta kuja umatha kushanta koma nkati mushanta umatha kukumana ndi anthu ena akupasaso kahayala so kahayala kaja makhala ngati kuti wakokera ndalama zambiri pakamodzi kusiyana kuti uzingo shanta mawena ya uhayala ndi amakobidi kusiyana ndi ina ichi zona zake munakamba kuti munaphunzira ntchito imeneyi kuchita kuphunzira ndofuna element yophunzirayo yes penipeni po kuphunzira kuti taxi driving umakhala uphunzira chani kuphunzira driving ngati wa taxi pali zinthu zingapo zimene umayenera kuti uphunzire kupatula kuti ukudziwa kuyendetsa galimoto komanso udziwe kusaka makastomala kusaka business chifukwa chimene chimachitika bwana akakupatsa galimoto sakupasa macustomers koma bwana chimene amayembekezera kuti by the end of the day ndalama ukatule ndalama so zimene zozo zimatengera iweyo mmene ukuganizira kuti umaona bwanji zinthu nde kuti ukafika pa ground paja nde kungoti business imakhala ndi environment yake nde umakhala kuti wapanga adapt that environment nde umaphunzira ngati kusaka macustomers komanso kuziteteza iwe mwini ife timakumana ndi ma challenges osiyana-siyana ku nkhani ya chitetezo nde zofunika nkhani ya chitetezo tibwerako tikambe mwakamba kuti makhamu kusaka makastomala timadziwa kuti maminibus aja makhala kunenelera inu mmasaka bwanji makastomala anthu a taxi makastomala ngati uli woshanta imene jande makhala wachiona ndani chifukwa mangoenda mukutolera munsewu koma makastomala kuti azikupasa hayala chifukwa chimene machitika nchonena kuti kushanta kokhasunga kwanise upanga target yoti ukampatse bwana zimakhazo ngati ungapange koma ndoti ganyo atagwirika ndithu yes koma anoti mahayala tija umakhala kuti mmene ukuchezera bwino ndi anthu service imene ukuwapatsa mmene ukuyankhulira ndi anthu chifukwa nthawi zambiri anthu amakhala ndi picture yonena kuti anthu amataxi ifeyo pena pake timakhala anthu osoweka ulemu komano ndi zachoncho koma sitonse pokhapokha kwa amene ali ndi cholinga chenicheni kuti amapanga taxi chifukwa chani chifukwa ifeyo tikamachoka ku nyumba ana akupita ku sukulu mabanja akusamalika chilichonse chikuyenda moyo chifukwa cha ntchito imene so kwa ife ndi office nde timayilemekeza timayika nzeru zathu timayika experience yathu china chilichonse chokhudza ife timayikamo business manager kuti ikhale yopindulitsa yes munthu tiyelekeze ngati ine ntolankhani kamapita kuntchito ndimaonetsetsa liya makamera ali m'malo china chilichonse chilichonse inu tsiku lanu likati layamba ma taxi driver limaoneka motani taxi driver choyambirira nthawi zina zake umakhala kuti wagona mwina anthu akubuka ngati dzulo kuti mmawa ka 7 koloko nthawi yanji mubwere mudzatenge malo akuti tupita kwakuti nde kuti iwe chimene umapanga choyambirira ukadzuka ku nyumba ukonzeka ngati munthu ukupita kuntchito ngati ineyo choyambirira kupemphera kokha nde sitimachotsera chifukwa pansewa pamachitika zambiri chilichonse chimatha kuchitika kukonzekera koyamba kwanga umayambira pamene popo kuyipempherera business komanso chitetezo iwe ngati munthu chifukwa apapa ndi pansewu apopo nde kwa ine inafika pokhala ngati kuti ndichikhalidwe ndimene ndimachitira koma kuchoka apopo nde kuti ndimaona ndiyang'anitsitsenso kuti galimoto yanga kuti ili fiti bwanji tikanena kuti galimoto ili fiti timayang'ana kuti galimoto ili matayala oyenera kodi oilo chilichonse chokhudza galimoto chikugwira ntchito zonsezo timakhala kuti tapanga cheki mukatero nde kuti maitenga galimoto ngati panopa tikafika ngati ndi malamulo amene tinakhazikitsa kutengeranso ndi anzathu a Sunbed Capital anatipatsa malamulo kunena kuti no ndi hotelo yayikulu nde singamangoti bola ni galimoto koma ngati ufuna kugwira ntchito ngati panopa choyambirira nde kuti umayenera kuti upite kumusi kuja kulipoti umene kujako galimoto yanu ilowe pamene popo ithiridwe madzi ndithu isambe ikongole imene mukuyionera saka opseze anthu so mukachoka umene kuja mumabwera udzakhala kuno pa line
Okay. Ndiye kuti nthawi imene mwalowera maona kuti ndapeza anthu angati amene mwapeza utsogolo ndiye kuti ali utsogolo kwanu choncho. Yeah, so kukonzeka kwathu mwachidule kumakhala kumeneko chifukwa timadziwa kuna kuti anthu akamatenga taxi sukuti amakhalibe kuthekera kokhala magalimoto awo koma ife timangopeza danga una kuti atipasa business. Nawo akamaenda muja timakhala so strict pa nthawi ya iwo osati ya ifeyo. Ndiye ngati galimoto mwina matayali osalongosoka, fuel mulibe, kumayenda nyali yoyaka, mwina munthu wangokudzidzimusa ndachedwa ndikupita ku airport, ndege indithawa. Ndiye mpeze muyambe kuima ma filling station kuduta galimoto kuti mafuta ata. Pena pake ndiye kuti umaoneka kuti suli serious komanso zimeje zimatha kumpanga affect customer uja. Ndiye kuti kumbali ya business koyambira ndiye kuti mwalephera kale pamenepo. Yeah, so kukonzekera kwathu injeno kumakhala mochita motero. Ntchito yanu makhala kutenga anthu osiyana-siyana. Yes. Mwina amaiko osiyana-siyana, antchito zosiyana-siyana. Yes. Mumapanga balance bwanji kuti apa ndatenga ndithu munthu olemekezeka, apa ndatenga wachinyamata, apa ndatenga munthu amayi, zimakhala bwanji? Zili pangapo. Pali nganene kuti ngati ka judgmental spirit kaja. That ujeni loti timakhala nayo. Okay, munthu mukamutenga wakwera galimoto. Pali anthu ena akangokwera galimoto safuna zoyankhulana, safuna zoti muzicheza. Amene aja timadziwa. Most of the time timadziwa ife amakonda kukhala kumbuyo. Ndiye timadziwa kuti awawa zoyankhula ayi. Akangokuza umene mukupita ndalama zingati mwakambirana zathera pompo. Ngati tingayankhula nawo ndiye kuti ayambe iwo kuti yankhula. You see? Komano kuti tidziwe kuti awa ndi olemekezeka kwambiri kapena mwantundu wanji ngati ife timene timaperekera service in general. Okay. Yes, chifukwa nthawi zina timaonekedwa apusitsa. Muzanyoza polemera. Zinakuchitikira kuti kuona ngati kuti mwanyamula munthu wamba kena kudzango zindikira. Kwambiri. Kwambiri zimachitika ndipo zinatichitikirapo. So mukamapanga zonsezi pamene umakhala ndi experience una kuti I think ndisintha apa ndipanga apa ndizipanga handle ma customers onse mofanana. Yes, ngati makumbukira nthawi nake kunabwera customer pa reception paja anaitana taxi kuno tinapita umene kuja. Day by day night pawani ndineyo. Munthu uja anandiuza kuti akupita Kulumbadzi ku airport. Koma osadziwa kuti munthu ndi wa misala. Koma kumuona dressing yake simungadziwe kuti ndi wa misala. You see, munthu uja ndi wa misala, literally misala. Yes. Munthu uja namutenga potengera mmene timaperekera service kwa wina aliyense. Kuti ndi mabwana athu tisaweruze mmene akuonekera. Though samaoneka mwa misala kweni. Komano zinthu zina tayamba kuyenda namba kupanga sense una china chake sichili bwino apapo. Ndiye ndinkaona ngati ndi akuba nazikakamiza mpaka ukafika ku airport kuja mpaka nkhani nakathera kuti nakapanga involve a police aku airport. Koma nkhani sanapereki. Imene basi inamwa imene munakumanako ndi kupata wina kesi ya munthu wa misalai. Munakumanako ndi kupatula kesi ya munthu odwala misalai. Munakumanako ndi munthu oti kukanika kulipira taxi fare yake mutamutenga? Izozo takumana nazo. Andi ngati kuli ma challenges ena amakhala amene kumabwera munthu ndithu kumuona mmene akuonera umati awa ndi big awa. Sanga kaniko pereka 20,000 10,000 basi amapeza kuti angotsika pamene paja basi okay panga ndikubwera ndingowa papa ndiye kuti ndikupeza umadikirira pamene paja mpaka 4-5 hours. Tufunanso kuti ngomva kuchokera kwa anzawo ena kuti experience yawo ndiyo tani ndithu mu business imeneyi mu hustle imeneyi yoyendetsa mataxi. Takhala ndi pomwepo. Tikupitirira kucheza ndi anzathu amene amapanga business ya taxi kumva kuti kodi business yawo imakhala motani. Panonso ndi ndi amodzi amene amapanganso business imene tifunanso timve kuti iwowa experience yawo ndiyo tani. Bwana moyo uli bwanji? Moyo wabwino kwambiri. Kaya inatsogolera. Ntendere. Tatokoza. Zina ndi ndani komanso kochokera ku Jankuti? Ine ndi Victor Kachimanga. Mulilongwe muno ndichokera ku 49 New Shire. Inunso mumachita business imene ya taxi munayamba liti? Business imene inayamba 2004. 2004? Kamwana tukoti pano paka kukaso ndi mwananzake kakukulira mumwemo. Experience yanu yakhala ili yotani kuyambira 2004 mpaka pano?
experience yodi ndailipo. Atakumana bendi zambiri. Kuchokera nthawi imeneyo. Nthawi imene business inali yabwino kwambiri. Yes, tikatenga background chinachi chose business inali yabwino kwambiri. Chifukwa nthawi imene ndimayamba ine business inali yoti mahotelo anali ochepa. Yes, like Mulilongwe muno munali Capital Hotel yi, Lilongwe Hotel ndamene anali mahotelo amene timapangirapo ma business. So panopa zidasiyana pang'ono chifukwa chakuti kudabwera mahotelo ambiri komanso anthu tsopano anayizindikira business iyi kuti ndi yabwino ndipaliponse tsopano. Chigulu tsopano. Ndithu ntsogolera. Okay. Mukakhala nkumaona ulendo wanu kuyambira 2004 ndimajaza ndanza nacho mafusa amene amachitira. Nthawi zimene makhala mukuzikumbukira ndiziti. Mbuyomu tinali ndi mwayi nthamene kunali president Abingu wa Mutalika ali moyo mzimu wawose mutendere. Tinali kumabwera kwambiri misonkhano ya Sadiki, misonkhano ya ina ndi ina ndingotero mwachidule. Nde business tinali nayo kwambiri. Timayenda kwambiri, timapezeka madera akulu ngati Blantyre kuti nthawi imeneyi. So panopa chifukwa cha kuchepetsedwa kwa zimene zichazo kudapangitsa kuti business yathu ikhale ngati kutani ikuchepanso ikulowa pasi. Ndi chinthu china monga mmene ndikambira mucho noti poyambirira futi business tinali ngati mu industry iyi tinali anthu ochepa kwambiri. Ndi imayenda sitimakhala sitimakhala business ukapangamo muno madandaula koma nthawi imeneyo futi timakhala kuti tupiro Blantyre yanzuzuka yakuti ndiye timayona kuti business yathu ija kutani ikuyenda bwino kwambiri. Pano sikwenikweni yayi. Panopa sikwenikweni yayi. Chifukwa choti ngati china ano chomwe chonoti anzathu saboma anakhala ngati nawo aulowamo. Mama kaya anzathu amene akugwira ntchito ngati maofesi aboma awo kuti amataka bwera alendo wache. Chifefe kwambiri timapanga tiru monga mukuonera pano ndi pa Capital Hotel. Ifeyo business yathu isiyo shanta yayi. Taxi yitu kukamba yitu kunkamba ndi taxi koma siwo shanta yayi. Ife ndi malo nditokhazikika which is amene oti kuboma amatidziwa. Kaya kupolisi amatidziwa ndi malo okhazikika tikoze kungoti mbali ina ngati ndikahaya imene koma ifoti ndiyamu wina aliyese yake chifukwa timangolibe mataxi. So komano anzathu aboma anthu amene timagwira nawo timadali efe ndi amene amabwera akunja. Koma panopa chimene chimativuta anzathu aja akabwera anthu aja amapatsa magalimoto awo. Amapangira zochita ndiyo ife tipeze kuti ngokhala anu aka business imeneyi. So china ndi chimene chikhala ngati business yathu isokhala ngati kutani ikulowa pasi. Mukakhala nkumakumbukira tsiku limene kuti mwabwera kuntchito nkuona kuti ako matsiku ilitu ndinasangalala kwambiri. Lilipo tsiku limene kwambiri. Mukakhala nkumakumbukira mu experience yanu yonse imene mwakhala mugwira ntchito kuyambira 2004 tsiku limene ndilosayiwalika mu moyo wanu ndi liti? Chabwino tsiku limeneli lilipo mtsogoleri. Nditabwera timakhala pa line kuno. Ngati munjandane nero yathu siyo shanta kapena yathu sizo kumachito itani bwerani yachani. Iyayi. Ndi za decent ndetu monga mmene muonera kuti amabwera kuchoka mkatimo ola amatipira phone monga mmene tilika chene katuka kuti afuna taxi. So limene tabwera anapezeka kuti ine nali wa number 3 if not 4. Ndi nthawi nafika pa number 1. Ndi panali mzungu wina wake amene anafuna taxi. Atanditana dapito tengana naye. Munthu asinagwira naye ntchito kwambiri munali within muno Mulilongwe. Komano pomapeto kwake atandifunsa kuti ndikufuna atandipangira chani iyeyo ngakhale kuli wambo kumana koma ndangosangatsa menda chezera naye. So ine taona business yanga ndi omweyi ndinamu uzo tine ndimafuna business yanga itatani itakula. Ndana ndozotoke nditati ndakhala ndi mwayo kuti ndikupatse kuti upeze galimoto ina ukhoza kumva bwanji ndikangona ngati kucheza komano unapeza kuti titacheza kuchonchi chacho pamapeto pakucheza pacha ndinaona kuti zinali ndisodabwitsa munthu uja atandifunsa kuti ndifuse uje galimoto imene ndikuyifuna ente ngoti ndizingati iye chandithandizira chimene chocho. Yes, just like that. Panalibe sonye chose until it was the first Eugene day kumana naye. And zinachitikati kupeza galimoto amagwira ku Minister of Finance nzunga amene atabwera panopo. Masiku the following day masiku andawira atatu ndimantenga mapita Minister of Finance kuteri akupita adachita zimene zozo kupanga ona ujeni yake. Sana akakufuseni kunyumba kuti ndi wankazi ndi wabwina zingabele.
Yeah, izozo of course sana fuse komabe nawonso amayi kunyumba anali okondwera kuona kuti iya ndi mwayi mnali ngati ndalitso chifukwa tinayo titakhala ndithu panga business iyi anzanga so ambiri apange omwe koma sinnamveko munthu kunena kuti wapeza mwayi ngati umenewo even ineyo mmene ndikapanga zonsezo sindinkakhulupirira abe kuti koma wizachitikadi koma ndithu zinachitika mtsogolo ndi pamoyo wanga ndithu pa business iyi kupata ndekha magula magalimoto ndekha nagulidwa ndithu galimoto in that way mundi customer mataxi driver mukuoneka munthu wanthanana ndithu wojinja bwino musatelo tsogolera yambira 2004 mwakumanako ndi nkhani zijamati kukumana ndi customer wamkazi koma nkunena zoti inera driver atunde sindidzoti muyendetsa chani koma ndilibe ndalama moyo mwanga mkulu wanga zimene zozo sindinganame makastoma ambiri achizimayi pali mazimayi ena kuti ndikoza kuti woyendayenda tialemekeze ndoyendayenda ambiri amakhalabe ndi malingaliro ngati amene aja izi zitakumana nazo ndithu kuti kutenga munthu osakusa china chilichonse kuyenda naye akuza tiyeni apa kumapeto kwake nkuzolo kuti nkukhala ngati kuti munthu uja wangosokonekera ndalama alibe ndakufunsa iwe chimene ungapange ufuna kuti akube nzeru ngati iwe mamuna upanga chani maonone so komano chifukwa cha ife business yathu kuonetsetsana kuno kuti munthu ndakuma naye andimova uchiro mono kuti ndiuhule and ineyonso ndi munthu onoti wa ulemu wanga izi sindingapange ndipangaka ngati foti ngati ndatelo lero zikozotheka mawa ndikumanaso ndi wina siwina ndikumana ndine ndekuti no paja pali nongozi paja ndipati so choyambirira oyenda kusamala ukamapanga business yako chifukwa nthawi zina zake business uyimalowa pasi chifukwa cha mmene zinthu zako ukupangira so ukangolowetsa kwambiri zinthu ngati zimene zizazimayiwa kungukupweka kuti ndizite ndozipeza chichonse chimene ukupeza ndamene simepeza izingothawira kuti kwa azimayi olo ye uja yakhozokuza wina aso kuna kuti pa capital hotel mataxi driver ayi usakafurikane naye wakuti ukangofunsa kuti ndifuna wakuti akakamuyendayenda naye ukangompempha zakuti zikatheka ndoti wani malo talowetsa chibwana akati pa lanki aka pa capital hotel anyamata aja ndi mahule tu iweyo business yako yalowetsa chibwana ndo sizingatheka so timakumana nazo mtsogoleri koma ndifasibusa ajawa ananenanso kuti amapemphera sindiuze kuti anthu amene wawa kapena mwina andiuza bwinobwino interview kati chabwinobwino pamene tipita kumapeto kwa kucheza kwathu bwinobwino ndimafunanso ndidziwe nkhani ya ma-challenges a ntchito yanu imene timadziwa kwambiri mwina yotchuka ndi yachitetezo kuti pali anthu ena amene amakupanga ndi target inuyo zina ndi zina zimene mmakumana nazonso zovuta mu ntchito yanu ndi zotani yes challenge ina ndi imene iyi yoti mbuyomu takumana nakozo kwambiri palanki pano mabake ngati kumbali ngati anthu akuba nanga sife ndazikhalire mene muonera magalimoto athu asmart anthu athu somuona nda decent ambiri so anthu ambiri amaziona kuti panga chipongwe panopa nkosavuta chifukwa kuti pamene timatengera ntchito patula kunoko ndi pa front office apo amachita kuti itana customer afuna taxi so tikapita pamene pacha timangoatenga anthu aja malinga ndi kumene akupita amanena tufuna tipite kwakuti so iwo mangopita komano not knowing unoti munthu yali ndi zolinga zanji so I remember tsiku lina lake naitanidwa koso pamenepo ntaitanidwa napeza kuti munthu ana ndizoti apita kukaliyeka afuna akasiye zinthu so komano chimene chinandidabwitsa nchokuti tikupita munthu chaba anali pa mafoni foniyo sizimuonetsabe kuti za ngati za zoti afuna kupanga chipongwe yayi koma zenizeni ankafuna zankali chitolemba ma message anali ndi anzake pa reserve bank pacha usiku tumene nali mwina around 10 anapezeka kuti anzake anapeza kuti anali mu drain mucha pa reserve bank pacha kuti tikuyidutsa reserve bank ja tikuyimaliza apa so ndinanaboti anandizona apita kwa kaliyeka komano tikuyandikira pa reserve pacha neno kuti patsogolopo tiime ndifuna nditengepo zinthu zina zake ndinamba choyambirira kundidabwitsa china chimene chichi ndikuyandikira kandi mulungu yemwe napeza kuti kutsogola after nyali zanga zayitika anzake analipo awiti anapeza kuti agona mu drain mucha ndentha amene amasuzumira ano atagona afuna azibwerera ndentha amene neno maujeni magasanga napangana ujeni anthu acha naona abwerera analowa muti abisalaso komano munthu jamene andusanditika ime ndipati pamenepo ndipamene ndinadziona kuti ndisapange chibwanda
ndisayime ndipitilire fwa wa ndo afuna ndipanga chipongwe challenge ina yake imene makhalapo ndimene yoyo ti timangotenga anthu amene sitikuwadziwa koma amatipanga amafuna tipanga chifukwa mbuyo mupompa padaphedwako munthu mmodzi driver nzathu mbuyo muponopa padabedwako magalimoto angapo ndazi zathu kuatenga munjira ngati imeneyo imenenso ndi challenge imene timakumana ifoti sitidziwa kuti tutenga ndani timangozindika timangoyamika kuti tapita tabwerako koma ndi challenge ine imene timakumana naye kumbali ngati ya zakubayi nditu ntsogolera mwina mawu anu omaliza pali achinyamata mwina mawu anu omaliza komanso malangizo pali achinyamata amene amangodziyang'anira pansi sangapange izi kuopa kuganiza mwina ndi mwina uthenga wanu kwa anthu ngati amene ndotani uthenga wanga nditero ndiwaonera kuti anthu ambiri mwina amaona ngati akati lanki kapena taxi amangoona ngati kuti ndi chinthu chopanda ntchito amaona ngati kuti mwina kapena kuti anthu apalanki mwina ake ndi mwina ndi masavage ndi anthu mwina sanapita skulu pali maphunziro tsogoleri pano panthu pali maphunziro koma chifukwa chakuti pali maphunziro pali nzeru anthu awawa andi pali zambiri zimene anthu awawo mutati mwayendera m'manyumba mwawo kaya kuti mukhozodzidzi kuti mmene mwina inuyonso mumakhalira ndi ujeni ya palanki mukhozoona kuti ayi koma nkhani makhalira kuti tonse tidaphunzira ena anaphunzira ndi amene ali mu office ena anaphunzira ndi amene ali pamenepa koma nkhani zinangosiyana zochita panopa timapanga business phiri koma anthu ena ake amangoona ngati akangofoti taxi amaziona ngati kuti nchinthu chona kuti amene ndilili ine musingapange taxi ndikhoza kuza noti pali anthu ena ake amagwira ntchito 1 to 30 mwina 100,000 koma ena ake amatha kumpatsa munthu ulemu ngati ameneja pamene ngati ine ndikhoza kupanga lero mawa mwina nkukhandi 1 million mwaona so tikhoza kutero koma iyayi tisatero ntsogolera mutipweteketsa komano nkhani ndionera kuti chilichonse chili ndi khama kulimbikira kwakwe folo ntaka kuti ineyo ndikugwira ntchito mu office ngati ndilibe khama palibe imene ndingapange ena ake amabwera panki pano kuchoka saonapo phindu chifukwa cha khama so ndikungofuna kuwalimbikitsa anthu ngati amene ona kuti anthu ambiri itu makomo mchama nkukhala pali anthu ena ake oladapita ku sukulu koma amaganiza kuti pokhapokha akagwire ntchito mu office pokhapokha apeze ntchito yoti anthu adzakamba adzaloza akamva kuti ndikapangisa taxi pili fetatutsana ine ndi ana awiri amene wili anali ku Chansa College panopa agwira ntchito ku MRA amene tathandizani ndi mwana wina ali ku Nzuzu University akupanga graduate next Eugene zuchokera pati pompanopa maona so anthu ena ake amangoona ngati kuti mwina tikamakamba zinthu ngati zizi za taxi amangoti mwina amafanizira ulo ndiyo zoshanta zichi ife zazo sizoshanta andi galimoto wina aliyese apapo ulo mutati muona mmene lili kukongola kwake chifukwa cha timadziwa anthu amene timatenga ifeyo ndi anthu a decent so ndikhoza kuwalimbikitsa choncho noti ndi abwino ndithu ngati palibe chochita china chonse kuthekera uku ali nako abwere ayambe business iyi adzanenanso kuti business iyi ndi abwino tsogolera pamene tupita kumapeto yes munanyamulako munthu mu taxi yanu mwina woti mukumudziwa mukumpititsa mwina kuchibwezi mwina kwake zinakuchitikirako kwambiri zinakhala potani andife ndi anthu achisisiwa chifani vadi zoti anthu inu mumadziwa malaini kwambiri kutenga kukapereka kwa bwana uku kupita apa kumakhala ndalama kumeneko kwambiri ifeyo ntchito yathu timaphunzira kukhala anthu achisisi tidaphunzira kukhala anthu achisisi anthu olemekeza customer wathu kaya iweyo wavala suit driver we winayo sadasambe koma ngati wakutenga ngati ndi wakuti taxi wakupanga haya taxi mulemekeze msungire chinsisi ndambiri phiri pamene muli pamuli ndi sisisi zochuluka kwambiri ngo kumwesani muwande kuti ndikhoza kuyankhula kunena kwambiri so pali zimene zosachitika ndithu kudabo munthu kuti nditenge namwene ndipita kwakuti kamponya malo ena mwina sokutuma malo ena kupanga koma izozo nzaifeyo fund business athu fa munthu uja kamononga CV yake zikafika paliponse adzadziona kuti zinayambira pati pa Capital Hotel mbiri chayo sikhala kuti ndiononga ine ndekha komanso finance anga ina osewa awononga ujeni manager ayo chifukwa nthazi mali ineyo mukudziwa nthazi zina kuti pamene pamapezeka ndalama yabwino pamakhala ndithu kuti pachitika kachinthu kena so
tindalama ngati mero lolo timapezeka ndi ukapanga ngati malaini ngati mero loma ilo tsiona kuti apapa patuka covid ni yake koma chinsiso khali ndi chinsiso moti muli ndi chinsisa zinsisi tidi zambirimbiri zambirimbiri ndi tukulu wake mmene mundithu ndimene tachezera ndi anzathu amataxi kuno ndithu ku Sunbird Capital Hotel kuti fotokozera tsatane wantchito awo ndikhulupirira mwaphunzira kuti zimakhala motani zakuti amazipanga hando motani nanga moyo wawonso umakhala kupita motani. Ndine Songanani Sidia, phirizani kuonera kanema wa Zodiac.